Æni, hvað er langt síðan þú varst í landsliðinu síðast? Hvað er langt síðan síðast? Það eru bara nákvæmlega 2011, þá var ég síðast. Það er rétt, það er sigur. Það var sigur, Rólamaki. Hörðu, en þar áður, það var lengra. Þar áður var ég með sæla frá Skálakoti, að með minni. Já, já. Og varstu heimsmeistari? Á honum? Já. Nei. Hefur orðið heimsmeistari í tölti? Nei, ég voru annar. Annar? Já. Ég var annar 1991 og pjakk frá Torfanesi. Var efstur í fórkeppni. Ok. Með 7,8, með 7,9. 7,9. En hvernig er svona tilfinningin fyrir þessu? Tilfinningin fín og standi á klárnum mínum mjög gott. Ég ætla að spara honum Íslandsmóti. Þú ert ekki að fara Íslandsmóti? Nei, ég var mjög ánægð með úrslitin í úrtökunni og þar fekk ég svona svörfi eins og ég þurfti sjálfur að fá dóttir svörfi. Og ég rosa góður rólu undirbúa mig, mér hlakka til að fara út, þetta góður hópur á fólki, góð stemming og ég bara, þetta leggst vel í mig. Frábært. Herru, ég segi gangi vel. Takk. Og þú, reynslubóttinn, tekur þetta væntanlega? Við leggjum okkur alla fram og stefnan er að sjálfsögðu á því að fara þetta. Gangi vel. Takk.